Organizasaun Intergovernamentál G7+ relata pontu importante neen durante simeira nivel aas ne'ebé ko'alia kona-ba futuru ne'ebé realiza iha edifísiu Organizasaun Nasaun Unida durante ámbitu Asembleia Jerál Nasaun Unida ba dala 79. Tema prinsipál simeira ba futuru mak solusaun multilaterál ba futuru di'ak liu. Durante intervensaun, G7+ reprezenta husi Prezidente Repúblika Sierra Leone, Julius Maada Bio, ne'ebé kualidade hanesan mós prezidente ba organizasaun intergovernamentál ne'e. Iha ámbitu diskursu, durante minutu 3 iha ema nasaun oioin iha mundu nia oin, Julius lori naran grupu G7+, maske hanesan xefe Estadu Sierra Leone. The G7 Plus was founded on the principle that peace and development must be driven from within. We advocate for national ownership of development processes and insist that efforts to address fragility must be grounded in dialogue. Iha okaziaun ne'e, Sekretáriu Jerál G7+, Helder da Costa, reforsa tan intervensaun G7+ nian husi Prezidente Sierra Leone iha simeira ne'e importante atu promove nafatin pás. Bom, ohin, eventu dadeer ne'e, primeiru ita asiste intervensaun husi Prezidente Repúblika Sierra Leone nian, em nome dos Estados membros G7+ nian, i primeira vez na istória, G7+ sai hanesan organizasaun intergovernamentál dahuluk ne'ebé halo intervensaun iha Summit of the Future ohin dadeer, perante três países ho reprezentantes husi nasaun tomak. Pontus prinsipais mak ne'e, nia bolu, i pontu ne'e mak nia hato'o, husu atu halo reforma iha seguransa, Konsellu Seguransa ONU nian, husu para atu país osidentais sira tenke tau atensaun ba mudansa klimátika, fó atensaun ba pás, ba nova jerasaun, ba futuru nova jerasaun ho buat seluk tan. Tuir Helder, pontu neen ne'ebé xefe Estadu Sierra Leone hato'o importante liu mak kona-ba husu reforma Konsellu Seguransa ONU nian, nasaun osidentál sira tenke tau atensaun maka'as ba mudansa klimátika no kontinua hametin pás iha nasaun hotu.